Partiit sassartitatik taarsereermatigit kommunimut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinerput aallarteqqipparput, tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Apeqqut siulleq maanna tikissinnaanngorparput, Lissi, takanna. Qujanaq. Bibiane Lyberth tulliulluni apeqquteqassaaq, taanna ataatsimiititalianut tunngasunik apeqquteqassamaarpoq. Bibiane, takanna. Qujan apeqquteqarsinnaagama. Ataatsimiititalianut tunngatillugu apeqquteqarusuppunga. Nuup Kommuniani Nuummi inunngortuuvunga. Ineriartornerlu tamaat malinnaaviginikuullugu. Meeraaninninngaanniit Siitik ammasuupput. Isaatitsisuuvunga suni tamanik. Borgmesteriusartut malinnaaffigisarpakka. Ukiuni kingullerni meeraaqqaninngaanniit utoqqarnut inunnik sullissinermi atortorissaarutini imaaninngaanniit nunaqaanut ineriartupiloortitsinermi tamatta sumiginnagaavugut. Pissutigalugu saaffiginnikkima, saaffiginniffiga oqassuunga allagaqaat ataatsimiititaliamut allagit. Ataatsimiititaliamut allakkima paasisaqarusullunga. Akineqassooq uani aamma ataatsimiititaliamut ataatsimeeqatigineqaqqaassaaq. Ataatsimiititaliami tassani ataatsit qullersaq aperippat, aperineqarpat imaluunniit ataatsimeereerpata tassani kommunip ataani ataatsimiititaliami sumulluunniit tunngagaluarpat. Tassani oqartoqassooq ilissinnut aningaasassaqanngilagut pingaarnersiuigatta. Suna pingaarneriva kommunimi? Assersuutigalugu Qeqertarsuatsiaaneeqqammerpusi arlaqartusi. Takusimassavarsi Amutsivimmi qaqiinnaqqavoq angallat. Sumiginnagaq. Ukiut qassit tassaniippa? Kapisilinnik tikikkissi. Aqqusineq qiteqqutiinnarluni suliaq. Ingerlateqqinneqanngitsoq. Akissaarikkaminga tunuinnagaq. Qeqertarsuatsiaani aqquserngit isumannaarsorneqartipajaaqasut suliareqqinneerullutik. Aamma tassa tamakkuupput ataatsimiititaliami aporfillit. Aamma ataatsimiititaliami aporfiupput inunnik sullissinerni meeraaqqerivinni. Uanga qasseriarlunga saaffiginnikkaliorpunga, tassaqaliunga qummut apuuttarpa. Ernitakka meeraaqqerivimmiitillutik. Sulisivi amigarmata uunga inummik pisitaapput meerarparpassuanngorlutik. Tassaniillutik meeraq sumiginnaganngertarpoq nipaatseq. Nipitinerit, uanga nammineq inunnik sullissisiigama taanna nalunngilara. Nipitinerit sammineqalertarput. Arlaleriarlunga ingerlateriartarpara erseqqinnerusumillu akineqassananga ukiup ingerlanerani. Meeqqeriviit massakkut nipangiinnikuuakka. Aamma utoqqarni. Bibiane Lyberth, naatsunnguamik aperinissaq. Tassa taanna apeqqut nassuiarpara. Aap. Ataatsimiititaliap suleriaasiat. Utoqqarnut tunngasunik aningaasaliisoqarsimappat? Aap. Maani illoqarfimmi aningaasaliisunut. Sulisut imaluunniit tassani aqutsisuusut qinnuteqarpata ataatsimiititaliamut oqassapput pingaarnersiuigatta aningaasassaqanngilasi. Suna pingaarneriva? Taava tassani erseqattaarami uani ataatsimiititaliaq sumut aterpat? Qujanaq. Bibiane Lyberthip apeqqutigisaa tassa ataatsimiititalianut saaffiginnikkaluarluni akissuteqarniarneq eqarpaluppoq. Qanoq eqaarsaassoqarsinnaava sullissineq, qanoq pitsaanerulersinneqarsinnaava? Siulliulluni akissooq Martha Abelsen, Siumut, takanna. Bibiane, apeqqutini qujanaq. Kommuneqarfik Sermersuumi aqutsineq massakkut ima eqartigivoq. Allatut ajornartumik oqartariaqarluta aqutsinermi periusissiaq misissoqqinneqartariaqarpoq. Inatsit tunngaviusoq styrelseslov malillugu taamaallaat ikkunneqassaaq borgmesteri ataatsimiititaliarlu ataaseq, tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq. Taassuma saniatigut kommunalbestyrelsip nammineerluni qanoq katiterinissaani kommunalbestyrelsip suleriaasiani aaqqissortussaavai. Taannalu uagut Siumuminngaanniit kissaatigineqartut innuttaasuni suaartaatigineqartut politikkikkut akisussaaffimmik siammarterinissaq annertuumik siulliullugu suliassatut tiguniarparput. Taamaattumillu kingusinnerusukkut iserfigisassagut allat ammartiterlugit borgmesteri oqaloqatigineqarsinnaassaaq immikkoortortani ataatsimiititaliani siulittaasut qangatut aalajangersimasumik tikinneqarsinnaanngoqqissapput. Taamaattumik innuttaasunik sullissineq ima ungasitsigilersimasoq qanilleqqittariaqarpoq. Maannakkut kommunerput imannak isigineqarpoq: Kommuni. Innuttaasut saaffiginninneq ajorput ajornartorsiuteqarnatik imaluunniit apuuttaqarusunnatik. Apuutsivissaq akuersaarpasissoq inunnik ataqqinnittoq pilersittariaqarparput, sulisugut pikkorissut tassunga saateqqinneqartariaqarput, politikkikkut ersarissumik tunaartalersuisoqarpat. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Demokraatit, takanna. Qujanaq apeqqummut, Bibiane. Tassa periarfissaavoq ataatsimiititaliami siulittaasoq imaluunniit direktøri toqqaannartumik oqaloqatiginiarneqarsinnaanera. Tassunga aamma tunngatillugu oqaatigisinnaavara, uagut Demokraatini poolertarput arlalippassuarnik oqaloqateqartarsimanera aamma ajunngitsunik angusaqarfiusartunik. Una saaffiginnittarnermut tunngassuteqartorujussuummat uagut kiffartuussiniarluta sassarpugut inuit sullikkusullugit. Taamaattumik aamma uani utoqqaat eqqaaneqarmata tassunga taputartuuttariaqarpara, eqqarsaaterput tassaalu forvaltningiliornissaq nutaamik utoqqaat siusinaartumik pisartagallit taavalu innarluutillit taakkua forvaltningiliukkutsigit akineqartarnissaat ajornannginnerarsuarmik pisinnaanissaa eqqarsaatigisinnaavarput. Maannakkut uaneerujussuarput annertuumiillutik imaattuarannguakkuutaarlutik toornerakkuutaarlutik taamaattumik sullinniarneqartarnerat ungasissinnaasarpoq. Taanna forvaltningiliukkutsigu. Gustav Olsen Brandt. Apeqquteqartut assigiinngitsut taavai utoqqaannaanngillat. Kisianni kommunimut saaffiginninneq qanoq ajornartigisoq. Taavalu akineqartuarneq pingaarnersiuisoqarmanngooq. Taanna qanoq aaqqinniarpisiuk? Taanna uanga aamma eqqarsaatigisarnikooqaara. Nammineerlunga kommunimi sulisuuvunga aammalu periarfissaqarusuttaraluarpunga toqqaannaq politikkerinik suleqateqarusullunga imaluunniit oqaloqateqarusullunga. Kisianni kommandovej taakkua atoqquneqartut unitsittarmannga uanga allannguerusullunga maannakkut sassarpunga. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Naleraq, takanna. Yes, Bibiane, apeqqummut qujanaq. Uagut Naleqqamiit sulissutigissavarput. Kommuneqarfik Sermersooq saaffiginnikkuminartoq. Taava tassa imaappoq tusaaneqarsinnaavoq innuttaasut saaffiginnittaraluarlutik iluamik pineqarneq ajorlutik iluamillu akineqarneq ajortut. Uagut tamanna aaqqinniarsarissavarput Naleqqamiit. Aamma eqqaaneqarpoq nunaqarfinni ukua aqqusineq suliarineqarsimasut naammassineqanngitsut. Aningaasaliisoqartarsimagaluarpoq kisianni naammassinnissinnaasunik suliarinnittussanik nassaateqarneq ajorsimavoq. Aamma tamanna aaqqinneqartariaqarpoq. Tusaaneqarpusi, aamma eqqaamaneqarumaarpusi, Naleqqamit qinersiniarisi, qujanaq. Qanoq ilissi iliuuseqassavisi taava? Uagut iliuusissarput tassa imaappoq una oqaaseq qullersaqarfik peerneqassooq. Kiffartuussivimmillu taaneqartalerluni. Taamaasilluni innuttaasut saaffiginnittartut amerlanerulersinnaapput. Taava aamma ukua allanngortitsiinnarnik naammappat sulisitsisut pikkorissarneqarsinnaapput sullisseriaatimut tunngatillugu. Taakkuuppummi sulisuminnut aamma ingerlatitseqqiisussat. Taakkulu sulisut ingerlateqqiisussat innuttaasunut ingerlatitsisussaapput. Qujanaq. Qujanaq. Ilassuteqarusupput Naleqqamiit minutsi ataaseq. Uani aamma ersikkami 241 millionit sinneqartoorutigineqarsimavoq. Taamaammat tamakku aamma sipaarfigisariaqanngilarput kommunerput. Kommunerput sipaartutut atortussaanngilarput. Innuttaasuununa ajunnginnerpaamik sullinniaripput. Tusaallugit, ataqqillugit, sutigut tamatigut, meerarluunniit utoqqarluunniit kinaluunniit, aamma illoqarfiit nunaqarfiillu assigiimmik pineqarnissaat aamma sulissutigissavarput Naleqqaminngaanniit. Qujanaq. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Atassut takanna. Uagut Atassummi sulissutiginiarparput. Saaffiginnittarfimmi saaffiginniinnerat tassami sulissutiginiarparput innuttaasut qanimut ornillugit. Ilagalugit, okay, paaqqinnittarfimminni susoqartoq. Uagut aamma sussariaqarpugut kommunalbestyrelsimi issiasussat innuttaasut qanimut orninnissaat oqaloqatigiinnissaat. Issiamik issiaannarata, tusarnaaginnarata, nikuilluta, ajornartorsiutit qanimut isigalugit tusarnaarlugit. Qujan. Ilassuteqarusupput saniani. Apeqqummi qujanarujussuaq, soqutiginartorujussuaq, tassa kommuni innuttaasut sullisussaavoq. Taamaammat aamma Atassuminngaanniit isumaqarpugut nunaqarfinni aqutsisut aamma tusarluarnerusariaqarigut. Suunuku amigaataasut aamma makku aningaasaleerfeqarnikuusimasut kisianni suliat ingerlasimanngitsut taakku aamma kommuniminngaanniit pikkoriffiginerusariaqarpagut ujartuineq, ineriartortitsineq unitsissinnaanngilarput. Taamaammat aamma usi imaattoq. Ukiut sisamat qaangiupput, aamma ukiut arfineq-marluk qaangiupput, taakkoqqissaaq aamma apeqqutigineqarput allannguuteqarnanilu. Taamaammat allannguuteqarniarussi Atassummi qinersiniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Qulleq takanna. Kommunimi issiasugut uagut imatut eqqarsarnarsuarpoq. Ilumoortumik inunnigut sullissiniarluta tassaniittussaasugut. Taava qanoruna inuit tusarnaarniarigut. Ullutsinni naleqquttumik aaqqissuussisariaqarpugut, qanimut sullissisariaqarpugut. Suugaluartorluunniit meeqqaninngaanniit utoqqarniippalluunniit. Tamarmik sullittariaqarparput, iserfigisinnaasariaqarparput kommuni inunnik sullissiniartoq tigusillunilu. Taamaattumik taakkua aaqqinnissaat uagut sulissutigissavarput pinngitsoornata. Soorlu qanoq? Ila taakku oqarput ataatsimiititalianut saaffiginninnerit tiguneqarneq ajortut. Tassami apuussisutut misigiffiunngitsut. Taakkua pinngitsoornata apuusseqqittariaqarput. Kinaluunniit inuk akissutissamik pisinnaasariaqarpoq. Arlaatigut, sutigut. Kiffartuussineq pitsaasoq anguniassavarput uagut sutigut tamatigut. Qujanaq. Kingulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Qujanaq, apeqqummullu qujanaq. Siullermik ersarissalaarusupppara, sinneqartooruteqartarneq budgetloftiminngaanniit tunngaveqarpoq. Taakkulu sinneqartoorutigisartakkagut Kommuneqarfik Sermersooq aalajangernikuuvoq annertunerusumik iserimik nakkartinneqartalernissaat. Ataatsimiititaliat siulittaasui borgmesterillu aamma naapinneqarsinnaaneri periarfissaareerpoq, innuttaasulli aamma periarfissaq taanna atornerunissaanut kaammattueqataarusuppunga. Aamma eqqaamaqqunaqartorujussuupput una, ukiuni marlunni kingullerni partiit tamaavimmik missingersuutinut peqataanikuupput. Taamaasilluta partiit tamaavitta sinaakkutissat uagut aalajangiiffigeqataanikuuarput tamakkiisumik. Akisussaaffimmi agguaasinerit aamma ingerlanneqarput. Kisianni taakku saniatigut tusaasinnaavarput arlaatigut allatut aaqqissuussisariaqarpugut innuttaasut politikerillu akornanni oqaloqatigiinneq qanoruna iliorneqartariaqartoq. Assersuutigiinnavillugu massakkut sapaatip akunnera qassissaa ilaa qineqqusaarpugut, ikittuaraannaapput aggertartut, soqutiginarsaqqittariaqarparput ullutsinni aamma naleqqunnerusuni periusissat suunukua amigaatigigipput politikerit innuttaasullu qaninnerulernissaannut. Akissutissaq uanga nammineq piginngilara, isumaqarpunga innuttaasut aamma tassiinnartaatigut siunnersueqataanerusariaqartut. Avaaq Olsen, apeqquteqartup ilaatigut taava saaffiginnikkaluarluni akineqartannginneq taanna qanoq kipiluttunartigisoq, oqartoqartuaannarmat pingaarnersiuisoqartartoq. Qanoq sullissineq pitsaanerusoq angusinnaavisiuk, ilissi qanoq siunnersuutissaqarpisi? Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarititsinni tassa ilaatipparput innuttaasunut kiffartuussineq suli pitsaanerusoq. Nalunngilarput kommunitsinni sulisorpassuaqarpoq ulapittorujussuarnik, taakku pitsaasunik aamma sakkussaqalernissaannut suliniuteqartariaqarpugut. Suli pitsaanerusumik innuttaasut naapinneqarnerminni imaat misigisarniassammata. Qujanaq. Taava maanna Messengerikkut aperisoqassaaq takanna. Kaki qinersilartoq. Maja Ulisa Abelsen Møllerip Kulussuminngaanneerpunga. Una apeqquliinnartarpara kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittunik. Tassa ilumut tunisilartut uliivinni maskiinani alertulertut qattaani areerput tuniinnartarpaat uliiveertararamik kaammaqqaarnai. Uani Kulussumi nunaqarfinni attenitti. Ilumoortunakkaarami piniartut pilarpugut ingammik uliivinni tunisinaartarneq qattaassuteqarniarneq arnaakusoortuinnartusoq pilarmat. Neriuppunga taanna qaqinneqartitsisaq kommunimut qinigassanngortittuni apeqquteqarnissaq taanna. Qanoq pisinnaava, uani tunisiinnartarnitsinni uliiviit taava qattaasoqartunik kommuniminngaanniit tiimeqartartugut qattaasummut aningaasarsiulittugut tiimimut akilertartugut. Atitulittugut uanga piniartuuga taartarpunga uliivinni tunisilarpunga. Uliivilaassorneruju 30-neruju tinneqarpoq. Skatternerni. Skatterulaarlunguliaraa 200 tinneqartuuppaluni 200. Aningaasarsiornerani 200 kroner. Qattaasitsigu uliivilaassorneruju kroner. Aningaasarsiornermi paatiivaa. Taanna piniartunik eqqarsaatigalugu uani qanoq ikerneqartitsissaavoq qanigisatut taatsuminnga apeqqulinnut neriuppunga ilumut makineqartitsisaq ilumoortunartarnerani. Inuit sulissarsiulissagut qimmit niilissaat isumagineqartartugut ertorinarnerani taanna neriuppunga taanna iliorami suliniileqartusoq pigimaartoq. Suliniileqartuni iluameertumi taanna qaqinneqaramaartoq suliniileqartuni. Neriunnarpoq taava taatsuminnga paasineqartugut ikerneqaramaartoq piniartut nunaqarfinni tunisilartuni. Qujanaq. Tassa Julius Abelsenip Kulussuminngaanneersup eqqartorpai piniartutut inuussutissarsiuteqarnermini ameerniaraangami tunisani tamakkerlugu aningaasarsiutigineq ajoraa, kisianni tunniukkaangamiuk allap suliarinerani aamma taanna pissarsisarmat namminerlu tamaat pissarsiassat pineq ajorlugu. Atukkaminnik ilungersunartunik eqqartuivoq. Qanoq ilissi kommuniminngaanniit arlaatigut ikiorsiiniarsinnaavisi piniartut aamma atugaasa pitsanngorsarneqarnissaa eqqarsaatigalugu? Kikkummita akerusuppat? Aajuna nappaasoq Naleraq takanna. Qujanaq Aveqqulinni. Uanga aamma Namminertuup piniartuunikuuga. Aamma piniartuusut atsiartunikuuga. Meeraalittu aamma Uliivi Panertila tunisaanikuupput. Aamma tamakku aamma tikinneqarsinnaagaluarput. Kisianni uttuttunni nuliakkaartagut amerlanerpaartaat qaviarsisinnaanngitta. Aamma tamanna ilaasi aamma Namminertila kulturerput eertaleqqiutigalugu aamma tamakku eertaleqqittariaqarput qaviarsilarnii panertattuut tunisinnaanera. Soorlu tersuuliittuut uanga meeraagama taamani 533 kronerartut Panertila eqqaamaqqissaarpara taanna Nammineq Uliiveerniaqqaarama, tamakku aamma eqqaaneqartariaqarput uppalinnit taamaatsinnaaraanngippat aamma nattarilaariaqarparput una, soorlu tersuuliittuut aamma Ittoqqortoormiini uninngalinnerarpoq, Qattaavitsaq. Taanna aamma uninngaliinnarnani aamma alertortariaqarpoq, inuinnarni qattaalitsiinnani maskiinamik sukkaliilumi pineraatsip taava akikittiilumi tunisinnaanitsaa, uppalinnit akisuliilumi tunisinnaanitsaani anguniartuusuppara Ankaarumi. Pitsuliittuut piniartut taakku aamma nunatsinni kulturitinni navalitsisut. Aveqqulinni qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Juuliup apeqqummi qujanarujussuaq. Siornatigut Kommuneqarfik Sermersuumi aalajangernikuuvugut kommuni tamaat eqqarsaatigalugu ammerinermut periusissiaqartariaqarluta. Ammerineq suugaluarpalluunniit kommunitsinni periarfissaqartorujussuuvoq, tuttut, nannut, puisit, allaat aalisakkat umimmaallu tamaavisa kommunitsinni pigivarput, periarfissarlu taanna inuussutissarsiutitut inerisagassatut kommunalbestyrelsi tamarmiusup isumaqarfigivaa. Taamaammat uku kittat assersuutigisinnaavarput, kittani sulisorpassuaqarpugut ammerisartunik, nunaqarfinninngaanniit taakku puisit ammiinik pilersorneqarput. Taamatut aamma takorloorneqarsinnaavoq Tasiilami, ilaatigut allaat aamma fabrikki massakkut suliarineqaleruttortoq aamma aqqutissat isigisariaqarparput. Tunitsiviit aqqutigalugit, puisit amii allallu ammit inuussutissarsiutiginerusariaqarparput taakkuummammi aamma uagut kulturitsinnut ilaasut. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut takanna. Qujanaq. Politikkikkut aqutsineq pitsaanerusuuppat aalajangerneqartartut tamaviisa piviusunngortissinnaassagaluarpugut. Julius apeqqutini qujanaq. Apeqqummi uani maani illoqarfitsinni, Ittoqqortoormiuni kommunini qapiarfimmik pissarsisoqarsinnaavoq. Imannak aqutsineq ajoraluartumik ajortiivoq. Ittoqqortoormiuni oqarneratut aamma sivisoorsuarmik uninnganikuuvoq, matukkulluunniit eqqunneqarsinnaanngilaq. Nateq aalasoq taanna qapiarfissaq atorsinnaanngitsoq. Ukiut qassissaat uninngava? Taamatoqqissaaq maani illoqarfimmi tunisinerit amernik amerlanerpaarpaanik pissarsisartuuvugut massakkut. Taava massakkullu pissarsiniarpugut. Taamaattoq qapiarfik 250.000 missaannaani akeqarpoq. Taamatut oqarpunga peqqutigalugu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu akilersinnaanera annertoorujussuarmik piniartunut tutsitsisinnaanera annertunerusinnaammat. Kisianni kina utaqqisarsimanerparput kommunitsinni aalajangeriikkat piviusunngortitsinissamut arlaannut nakkartoqartarpoq, taannalu aaqqiivigisariaqarparput. Periarfissat tamaviisa pigivagut. Tassa qaqinniarparsi. Qujanaq, tulliulluni akissuteqassaaq Gustav Olsen Brandt, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Apeqquteqartumut aamma qujanaq. Tassa taakkua piniartut namminersortutut isigisariaqarpagut, uagullu aamma Demokraatininngaanniit namminersortunik tapersersuisorujussuuvugut. Una Great Greenlandip akisussaaffik tigummiarmagu, taamaattumik suleqatigiiffigalugit nassaariniartariaqarparput pitsaanerpaamik atuisunut tuttarnissaat inissinneqartariaqartoq. Piffimmilu tassani oqartussaaqataasut, tassami Tasiilaq nammineerluni ingerlalernikuuvoq, Paamiut taamaaliartorpoq, Ittoqqortoormiut aamma taamaaliartorput. Tassa taakkua oqaloqatigiissinnerisigut kommunimi pikkorinnerusariaqarpugut innuttaasut ikiornissaannut ataqatigiissaarineq pitsaanerusoq nassaarisariaqarparput. Kisianni aamma una qalammalaarpoq Tasiilami. Imatsiaani itulertariaqartarparput piareersimalimi ituloorneq, piareertumik tikinnissaani ertaannaq. Kisianni akeqarpoq kisiat tamaasa. Taanna eqqarsaatigilissavarput aamma pisitsilooriaraangatta taanna qeqattaartissavarput piniartut taakkua kia isimagissavaat tamakkua ruininnga. Kisianni itulooriaraangatta alaasimut soorlu Qapii Tianiippoq kisianni aamma uanga piniartut, uanga Amin tunisigaangata nammineq aaqqissuittut ittuit ilivani taanna tamaat aaqqissuilerneq tamaat aamma una med kødet. Neqittaa. Aamma una ilivanittaa kødhakkerimik piniaraangatta nammineq qimmilaani nerinissaani taanna aamma aaqqissueqalinissaani nammineq qappassinaartaartugu iivi tamaat ukua ingattami aamma uka piniartuttagu. Taakku ikertugut nammineq ikertinnittut tamaat qappassinnissaani aamma ikertariaqarpoq kommuniminngaanniit piareersimagami ilaa. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Atassut, takanna. Apeqqummut qujanarujussuaq. Una eqqarsarnartorujussuuvoq, qasseriarlunga tusarnikuunerpara inoqarfiit mikinerit akissaajaataasut, kisianni sooruna tassunga inisseqqasut. Soormi una muminnianngikkigut. Nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerit aningaasarsiorluartissinnaanngornissaa taanna uanga angorusuppara. Tamatta kivitseqataalluta kommunitsinnut inoqarfiit tamarmik piviuunnassappata aamma pisariaqarpoq. Taamaammat aalisartut, piniartut, allallu aamma namminersortut aqqutissarsiornissaa kivitseqataanissamut Atassut piareersimavoq. Ernumanngilagut periarfissat arlariipput, pisuussuteqarpugut arlariinnik atorluarsinnaasagut, kisianni ineriartorneq taanna unissinnaanngilaq, alloriaqqinnissaq ingerlatittariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Kingulliullutik akissuteqassapput Qulleq, takanna. Apeqqummut qujanaq. Immami navianarsinnaasumik inuussutissarsiuteqarneq ilungersunarsinnaasarpoq. Aammalu ukiuni makkunani ineriartorfiusuni atortut tamakkununnga naleqquttut amigaataasorujussuit. Aammalu tamakkuninnga suliaqarfiit nutaanngiliartorput, nutaanillu pisariaqartitsipput. Puisaannaanngillat, aalisakkat aamma eqqaaneqarput, tamakkulu aamma amii suliarineqassappata ilinniartitsisoqartariaqarpoq qanoruna iliortoqassasoq. Tamannalu Qullerminngaanniit suleqataaffigissavarput. Qujanaq. Qujanaq. Ilassuteqarniarpoq. Ja, ullutsinni immaqa naleqquttumik eqqarsartariaqalerpugut. Piniartut, aalisartut tamaasa immaqa tassami periarfissittariaqarpagut immaqa kommunerisatsinni sumiiffinni neqileriffiit, ammeriviit taavalu imaatut aalisakkeriviisinnaasut, assersuutigisinnaavara immaqa haalerujussuaq tamaat piniartumiit ingerlaqqinneranni imaluunniit aalisartumiit tassaniiginnarluni atuisunut apuunnissaa. Ilaa imaattarpammi akitsorujussuarlutik allanut tuniniaqqinneqartarput, assersuutigalugu Brugsenikkunni tunniukitsigit, taava Brugsenimi aamma aningaasarsiutigissamik soorunami. Taava kisianni immaqa aamma uaniissinnaavoq kommunimi ataatsimoortumik neqiissivimmi imaluunniit aalisakkerivimmi taama ataasiinnarmik ingerlasumik atuisunut apuunnissaanut pilersitsilluta. Taava imaappoq aalisartoq piniartorlu tunitsivik ataasiinnarmut nalussanngilaat aamma peqartuaannartoq. Tuniffissaarunnatik. Taava tassuuna aamma taanna aaqqissinnaavoq, uanga taanna sulissutigerusuppara. Qujanaq. Apeqqut taanna akineqareermat maanna inersuarminngaanniit apeqquteqartitsissaagut, Lissi takanna. Qujanaq. Pavia Christensenip tassuugu apeqqutigissavaa allaffissornerup iluani periutsit nassuiaalaariarluni apeqqutissanik tikissavaa, Pavia takanna. Ja, qujanaq. Napparsimallunga annertuumik suliarinnikuullunga, qaratsakka pilatsinnikuullunga, soorunami saaffiginnittariaraangama iluarsigama saaffiginnippunga. Saaffiginnikkama taamanikkut saaffiginnerit arfineq-marluk oqaloqatigaakka tamarmik immikkut isumallit. Ataaseq pilerpoq: Nuliavit akissarsiat allagartaa, illumut akiliut allagartaa, bankudskriftit akiligassat tamaasa tunniukkukkit ima pissugatsigit. Sunaaffa salloqittarneqarlunga. Ullut 14 qaangiummata oqaloqatiginninniarlunga. Qullersamik oqaloqatiginnikkama saaffiginnerit marluk qaaqquai aperalugit Paviamik allagartaq takulaarlakka. Qanoq oqarsoraasigit? Dem har vi ikke. Piginngilagut. Ilaa ingasak taava ilisitut innuttaagama borgmesterimi saaffiginnippunga oqaloqatiginniarlugu. Taava qanoq oqarfigineqarpunga? Borgmesteri oqaloqatigineqarsinnaanngilaq. Ingasak allat ajortumik allagaqarpunga, allakkat marluk tunniuppakka, marloriarlunga borgmesterimi oqaloqatiginnireernera itigarakku. Allakkat taakku akineqanngillat. Innuttaasut taama pineqassava? Qujanaq. Apeqqut ersarissoq borgmesterimut tunngammat Avaara Olsen akinissamut takanna. Apuussannut qujanarujussuaq. Naatsumik siullermik oqarusuppunga, naamik innuttaasut taamatut sullinneqartussaanngilaq, ajuusaarnartorujussuuvoq, aamma aaqqissitsissanik piaarnerpaamik inissiisuugut. Siullermik tassa qineqqusaarutitsinnut ilaavoq, innuttaasut suli pitsaanerusumik sullinneqarnissaannut qineqqusaaruteqarpugut. Assersuutiginavillugu meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi sagsbehandlerit siornatigut 100 sinnerlugit saageqartarnikut massakkut suleriaatit allanngortinneqarnerani malinnaaffigineqarnerani borgmesteriminngaanniit massakkut sagsbehandlerit 30 missaannaanik suliaqarput. Ingerlatsivinnut tamanut taanna misissuineq ingerlatsinerlu ingerlateqqittariaqarparput. Aamma tusaasinnaavara saaffiginnissutit tamaavimmi immikkut aamma taamatut qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarput. Aatsaannguaq aamma oqaatigivara, sulisugut pikkorissarneqartuaannavissapput sullissineq pitsaanerpaaq tikissagutsigit. Tamanna atuuppoq meeqqerivinniit, atuarfinniit, sagsbehandlerinut aamma kisianni saaffiginnittarfinnit taanna aamma atuuttorujorujussuuvoq. Aatsaannguaq aamma oqaatigineqartutut akissuteqalaartariaqarpunga. Aqutsinerliornermut tassunga tunngassuteqarpoq. Politikkikkut aamma aalajangiisutigut qanoq sumut killiffeqarnerini aalajangiiffiginikuuakka, qaammatit pingasukkaartumik malinnaaffigineqartassasut, taamaasillutillu aamma ataatsimiititaliani siulittaasut pisortallu uagullu naapittuarpugut massakkut suliniutit sumut killinneqarnerani. Taakku aamma tassani ilaapput saaffiginnissutit. Qujanaq. Una apeqqut borgmesterimut tunngagaluartoq partiit sinneri aamma periarfississavagut akissuteqarnissamut ileqqorissaarnissaq pillugu. Siullermik nappaapput Siumut, takanna. Qujanaq. Ima sullissinermut tunngasoq taanna ilisarnaq. Uagut aamma nunaqarfiit aqutsisuani, nunaqarfimmiut sinnerlugit sullissisuusugut qitiusoqarfimmut angussisarnitsinni taanna suleriaaseq ilisarisorujussuuarput. Assersuutigalugu, nunaqarfimmut tunngasut suliniut iterpassuagut ukiorpassuarni massakkut ukiut sisamani angusaqarfigisimanngisagut. Tassaniippoq aqutsineq annertoorujussuarmik kinguusaaqaseq nunaqarfinnilu. Kisianni uunga apeqqummut tunngatillugu oqassuunga, nunaqarfimmiut immaqaluunniit aamma illoqarfimmiut tamarmik sullinneqarnerat maanga killissimanera allanngortinniarlugu sassarpugut. Imatut allanngortinneqassaaq, ataatsimiititaliami siulittaasut taakkua oqinnerusumik taavalu paasissutissiineralitit ingerlasariaqarput. Qujan. Qujanaq. Tulliullutillu nappaapput Naleraq, takanna. Yes, apeqqummut qujanaq. Tassa una tusaaneqarsinnaavoq innuttaasoqatikka nutaamik pilersitsisariaqartugut. Uagut Naleqqamiit maani nutaavugut. Tassa imaappoq isiginnittariaatsit nutaat, nukiit nutaat, isersinnaasagaluarput. Taavalu tamaviaarluta pimoorussillutalu ingerlatsissagaluarpugut. Aaqqissuineq kommuneqarfiup iluani ingerlanneqartariaqarpoq. Kommuni nammineerluni akornuteqanngilaq. Sulisuiuk taakkua aaqqitassat. Taamaammat suliniutigisariaqarparput sapernagu angusaqarfigilluarlugulu. Taamatut Naleqqamik qinersinniarisi. Qujanaq. Ilassuteqarusuppoq saniani, takanna. Ja. Una uagut nakorsaanngitsugut, uagut aalajangertussaanngikkipput, qanoq inissittoqartussaq. Nakorsap aalajangerpagu tamanna aamma kommunimi ingerlanneqarpat sulissutigineqartussaammat, taamaalillugu uagut Naleqqaminngaanniit aamma piaarnerpaamik tamakku sulissutigissavarput. Qujanaq. Tulliullutik nappaapput kikkut siulliussappat, nappaasoqanngilaq, toqqaaginnassaanga Atassut, aa, takanna. Ja. Kommuni taama tusarlugu sullissinera tukappallaarujussuarpoq. Kinaluunniit innuttaasut saaffiginnittoq tusaaneqassaaq. Oqaasii allattorneqassapput. Taamatut taava aamma soorunami borgmesteri innuttaasuminnut qanilaassooq, piffissaqassooq. Imatut oqarnartoqarsinnaanngilaq piffissaqanngilagut. Ja. Nangilerpaa, takanna. Tamakku tusarlugit ajuusaarnartorujussuupput. Uagut siuttunngoruta taanna aamma atorunnaassaaq. Imaanngilaq, saaffiginnittoq aqaguani borgmesteri naapikkumaaraa, kisianni borgmesterip naapititsiniartoq piffissalertariaqarparput, kisianni aamma illuatungaatigut aamma naapiiartorlugit inuit suliffeqarfiit imaluunniit katersortarfiit atorluarlugit, ilaatigut aamma pisinnaagaluarpoq. Nappaammik eqqugaangatta, dagpengit napparsimagaanni annikitsuararsuupput, taamaammat aningaasakkut aamma eqquaasorujussuusarput napparsimasut ilaqutailu. Taamaammat pingaartorujussuuvoq sullissineq sukkanerusoq, tamakku avaqqunniarlugit. Taavalu aamma puigortorpara. Kisianni aamma tassa tamakku sullikkusullugit aamma sassarpugut, sapinngilagut, Atassummi taasigussi allannguuteqassaagut. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Qulleq, takanna. Apeqquteqartumik qujanaq. Ila kommuninnguakkulu inunnut sullissisussaq qitiusumik. Ila taamaatissaanngilaq. Inuk kinaluunniit saaffiginnittoq, saaffiginnissutaat tiguneqartussaavoq. Soorlu assersuutigisinnaavara uanga nammineerlunga meeraqarpunga mikisoq, mikinikuuvoq. Taanna saaffiginnissutigigukku uku pappiliat pissavakka, taava akineqanngikkuma Taakkunngaqqikkumma aamma taakkua pappialassit assingi peqqikkumaneqartarput. Taanna misiginikuuara. Aamma qanorluunniit inuit amerlasuut misiginikuuaa. Sooq taamaappa? Taakku qiviarneqartariaqarput service. Inunnik kiffartuussineq pitsaanerpaaq anguniassagutsigu allatut iliortariaqarpugut. Sulisut pitsanngorsartariaqarparput sullissineri. Sulisut sakkussaannik tuniorartariaqarparput pitsaanerusumik. Allat aqqutissaqanngilagut, allat ajornaqaaq. Qujan. Qujanaq. Kingulliullutik akissuteqartussat tassaapput Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq apeqqummut. Sagsbehandlingsloveqarpugut, taannalu oqarpoq inuk kinaluunniit saaffiginnittoq taava sukkanerpaamik akineqartariaqarpoq. Sukkasuumik akineqarsinnaanngippat taava nalunaarfigineqassaaq una peqqutaalluni sukkasuumik akineqarsinnaanngilaq. Taava isumaqaruni suli akissutissamik amigaateqarluni. Taava allagaatinik takujumasinnaavoq suliap sumut killissimanerannik piniarluni. Taannalu inatsiseqaqqissaarpoq ullut qulingiluat qaangiutsinnagit apeqquteqartumut taanna utertinneqartussaalluni. Pikkorissaanerit annertoorujussuit ingerlattariaqarpagut inulerineq eqqarsaatigalugu. Pikkorissaanerit imaluunniit sulisoq aallartikkaangat taava sivikinnerpaamik sapaatip akunneri marluk immaqa tasiusallugu suna suliarissaneraa, qanoq suliarissaneraa ilinniartitsissutaasariaqarpoq. Ilai suliliinnarlutik, ingiinnarlutik ingitsitaasarput taanna taamaakkami saaffiginnittartorpassuit iluamik akineqarneq ajorput. Digitaliseriineq tassa makkua atorlugit aamma saaffiginninneq ingerlattalerneqarumaassaaq kisianni pinngitsoorata taakkua taamatut Paaviatut misigisartut nungutinniartariaqarpagut. Ilisitsisaqarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Piffissaq imaalivoq, tassa sukkasoorujussuarmik nalunaaqutaq ingerlavoq. Kisianni uagut aaqqissuisut maani apeqqummik aamma ilusilersuinikuuvugut. Taannalu imatut iluseqarpoq. Partiit arlallit borgmesterinngortitserusussinnaapput, taanna qassit arlallit tusarliutereernikuuaat piukkussaqarlutik. Kisianni ukiuni kingullerni kommunalbestyrelsi qiviaraanni aamma taarseraattarnikuupput suleqatigiit partiit. Massakkut qanoq suleqatigiissinnaatigivisi ilissi? Taanna apeqqut ataaseq naatsumik akineqarsinnaavoq. Kikkut siulliussappat? Siulliullutik nappaapput Siumut, takanna. Qujanaq. Tassa suleqatigiissinnaassuseq uanga imatut paasivara: avinngarusimasut nunaqarfiit tamaavimmik assigiimmik sullinneqarnissaat. Massakkut suleriaaseq imaatillugu nunaqarfiit kinguaasaaqatillugit suleriaaseq illuinnaasiorpallaaqaaq. Taamaammat Siumumi isertitaqarutta taanna suleriaaseq agguataarneqarnera nunaqarfimmut aamma, nunaqarfimmiunut aamma nukimmik tassami tigusiffigineqartussaasoq. Qanoq suleqateqarsinnaatigivisi partiini allani? Tassa nalunngilara suliniuterpassuaqarpoq assigiinngitsunik. Taakkua suliniutit assigiinngitsut ingerlaqqissappata. Taakku pitsanngorsarlugit, massakkut ajorisagut, massakkut tusaasagut, naammagittaalliutigineqartut. Taakkua nutarsassavagut partiit allat suleqatigalugit. Kisianni siuttunngorutta taanna Siumumi siuttunngorutta allannguineq annertooq pisussaasoq. Qujan. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput Demokraatit, takanna. Qujanaq apeqqummut. Tassa uagutsinnut imannak oqaqqaalaarlanga maannakkut assigiinngitsut ingerlasut Kommuneqarfik Sermersuup ingerlatai. Nunaqarfinnut tunngasut, illoqarfittut pingaarnertut tunngasut, taavalu ineriartortitsinerit allat aamma taakkua ineriartortut ajunngivipput. Taamaakkaluartoq uagutsinnut pingaartorujussuussaaq ukiuni tulliuttuni sisamani suliniutissagut aamma tassani apeqqutaasussaammata. Taamaattumik suleqatigiinnissamut anersaaqarluta sassarpugut, aamma sassarpugut inuit sullikkumallugit. Taannalu attatissarput Juustu nangissaviuk. Kisianni takilipparput. Aateqqaalaasiinngaanniit 2008-minngaanniit imaluunniit pilersimmat Storkommune. Demokraatininngaanniit kikkut tamarmik oqaloqaliissinnaanngipput. Partiit tamarmik oqaloqaliissinnaavarput. Aamma takoqattaartarpoq pissutsilluariaraangatta, naammassiaraangatta atsiortarpugut partiit tamarmik. Oqaloqalinngittuartarpugut imminnitsinni. Kisianni aamma una qasinnera tusaqattaartugut tikkuaneq, kisianni tamaasa naqitsineq, taanna qaangiuttariaqarparput. Taanna ilumut inersittariaqarparput una politikeriugut uanga innuttaasut sassartartussaavarput uagut taamaasillunga aamma uagut takuttarpaa imaluunniit uagut takuttarparput qanoq isikkuuvoq qanoq inerteq. Tikkuarneq naqitsineq qaangiuttariaqarparput taanna. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Qulleq takanna. Kommunalbestyrelsimi iserniaraanni uanga allamik oqaasissaqanngilanga inuk kisimi qitiutillugu sullitassaraarput. Inuk sullinneqanngikkuni naammagittaalliulissaaq. Uanga tamarmik partiit suleqatigissallugit piareersimavugut. Qujan. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Atassut takanna. Uaguttaaq iserutta assammillusi isumasuineq qalinaalluserlu soorunami toqqammavigalugu suleqataarusuppugut. Tamatta iserutta qanortoq partiilersorpallaarata qanimut suleqatigiinnissarput qilanaarisorujussuuarput. Inissuteqarusuppoq. Atassummi suleqatigiinneq pikkorifferisorujussuuarput aamma immaqa partiit mikisuugatta, taanna kompromisnik anguniagaqartuaannarpugut, angusaqartuaannarlutalu. Partiinik immikkoortiterinianngilagut kommunimut iserutta. Partiit tamarmik suleqateerusuppagut. Innuttaasut ajunnginnerpaamik angusaqarsinnaavagut, tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq. Soorunami tamatta assigiinngitsunik isumaqarpugut, ideologi malillugu suna anguniarlugu, qanoq anguniarlugu, kisianni tassa Atassumminngaanniit sunaluunniit ammaffigivarput, partiit kikkuugaluarpataluunniit, kisianni tassa aamma allannguineq taanna angorusupparput, innuttaasut sullilluarnissaannut kommunalbestyrelsiminngaanniit aamma iserutta taanna ajattaassutigissavaarput partiit allanut. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Qujanaq. Uaguttaaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamanut ammanerput partiit tamaasa akimorlugu suleqatigisinnaaneri taanna oqaatigerusupparput. Taanna takussutissaavoq ukiut kingulliit sisamat qinigaaffimmi ukiut kingulliit marluk annerusumik qanoq partiit tamarmik borgmesteriutitatta qanoq ataqatigiititsigalugillu suleqatigiititsiginerai. Tassa taanna takussutissaavoq Inuit Ataqatigiit tamanut ammapput suleqatiginnikkumallutik. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput Naleraq takanna. Ja. Uaguttaaq aamma soorunami assagut siaarlugit tamanut partiinut suleqatissatsinnut ammavugut. Aammattaarli piukkunnanngitsumik uagut, uanga isumanni aamma eqqartulaarnikuuarput, inuusuttut nukittooq eqqarsallaqqittoq inissaqartitsilluartoq borgmesterissatut uagut sassartikkusupparput tassaavoq una nangeqqissavaa. Yes, uagut tassa partiit kikkut tamarmik ammaffigalugit suleqatigisinnaavarput isissagutta. Aamma qularnanngilaq suleqatigilluarnissaa kissaatigissagipput, anguniakkagut naleqqutaralugit, soorunami aamma innuttaasoqatikka tusaallugit suliniuteqarumaarpugut. Qujanaq. Qujanaq. Maanna apeqqut tamani akineqareermat minutsimik ataatsimik naggasiinissassinnut periarfissilerpatsigit, aallartikkatta ikanngaanniit aallartinnikuugatta maanna killormut ingerlassaagut. Tassa uanngaanniit minutsi ataaseq kisimiilluni qinigassanngortittoq attaviitsoq John Hansen, takanna naggasiuteqarnissanni takanna. Okay. Kalaallisut naggasaarusukkaluarlunga piffissaq sivikinnermut allattuipallakkama aatsaannguaq. Aamma nassuiaatereerakku qallunaatut sassarniarlunga kalaallisut ikkassaqaarpara. Jeg håber, jeg er kommet igennem med mine budskaber og mål for min opstilling, som er udvidelse af tunnelen i Nuuk, natbusser til Qinngorput Nuussuaq, samt stærk fokus på infrastrukturen her i Nuuk. Jeg har kørt i Nuuk gennem 40 år, både i lastbil, bus og taxa. Det er her, jeg mange gange har oplevet, at de unge mennesker går helt inde fra midtbyen og helt ud til Qinngorput eller Nuussuaq. Og det er i alt slags vejr. Og de skal fragtes sikkert hjem. Det kan alle forældre relatere til. Jeg er selvfølgelig... Okay. Minutsi naavoq. Tulliullutik naggasiisussat tassaapput Atassut, takanna. Yes. Atassummi inuusuttortaqarpugut, Kommuneqarfik Sermersuumi nutarterusulluta sassarpugut. Issiaannarisunngilagut isiginnaarinnarluta. Aamma issiaannarisunngilagut eqqarsaannarluta. Innuttaasut, utoqqaat, inuusut ilaqutariillu aamma puigorusunngilagut innuttaasut angerlarsimaffeqanngitsut. Kommuneqarfik inuppalaartoq, orniginartaq, ikuerusussusilik isumassuisoq pilersikkusupparput Atassummiit. Piffissanngorpoq generation nutaaq kommunimut isertinnissaat. Inuusuttuugut piginnaanillit aamma nalunngilara partiit allanit piginnaanit ulikkaartut. Suleqatiginissatsinnut piareersimavugut. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguupput Naleraq, takanna. Ja, Naleqqami qulanngilagut, immitsinnut aallaavigaluta anguniagaqarpugut oqaatsigut salliutillugit. Oqarutta allannguerusulluta aamma sapinngilagut pimoorussissalluta. Piorsarsimassutsitsigut ileqqutigullu innuttaasoqatigut tusaallugit anguniagaqarneq angusatigullu aamma ammasumik malinnaatitsineq. Innuttaasoqatitsinnut sullissineq pitsaasoq sinaakkutit tunngaviit ninngusugut. Piffissanngorpummi allannguinissaq oqaatsigut kinaassuserpullu aallaavigalugit. Kommuni nammineerluni nipiliorsinnaanngilaq. Allannguerusulluni innuttaasunik nipiliortussat tusaaneqarpusi aamma. Taamaammat qinersilerussi eqqaamaniarisi Naleqqamiit Markus Eliassen, 1. april. Qujanaq. Qujanaq. Taava Qulleq, takanna. Qujanaq. Qineqqusaarnaagaluttualeqaaq. Qullormiit anguniakkatta ilagilluinnarpaat Kommuneqarfik Sermersooq eqqaamaneqarluinnassammat Nuuk kisimi Kommuneqarfik Sermersuujunngimmat. Nuuk kisiat ineriartortinneqassanngilaq, nunaqarfiit kiisalu illoqarfiit kommuni tamakkerlugu sumiiffiit ineriartussapput. Tamanna Qullermiit angutserlugu sulissutigissavarput. Illillu innuttaasoqatiga tusaaneqarlutit kommunerisami sullinneqarnissamik Qullermiit qinersinissat 1. april. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguupput Siumut, takanna. Ataqqinartut qinersisartut tatiginartumik inatsisinik unioqqutitsinngitsumik innuttaasunut peqatiginnillutik ingerlatsinissamut Siumumiit peqatiserinnipput. Kommunitsinni innuttaasunut sullissineq pitsaanerusoq ataqqinninnerusorlu angusariaqarparput. Politikkikkut akisussaasoq ersarissoq, akisussaaffinnik tunniussuisinnaasoq, malitseqartitsisinnaasoq, assersuutigiinnarlugu atuarfissuaq Inussuk massakkut ukiup sinnerpaa atulereertussaagaluarluni suli atulinngitsoq. Tamakku peqqissanngippata iliuusissat ersarissut sulisut kommunitsinni pikkorissut peqatigalugit taakkulu atugaat aamma paaralugit atugaatigut pikkorissartuarlugit ingerlatsinissamut suleqatiserivatsigit. Tullinnguuppullu Inuit Ataqatigiit takanna. Qujanaq, ullumikkumullu qujarusuppunga. Innuttaasunik saaffigineqarsinnaavunga aamma mattunneqanngillat, periarfissaavoq aamma suli oqaloqateqartarpunga ulloq manna tikillugu. Ukiuni tulliuttuni Sermersuumi najugalinnut salliutitsinerusumik inuussutissarsiornermi politikkiliorusuppugut. Kulturi misigisassatut kisianni aamma inuussutissarsiutitut ineriartortikkusupparput. Meeqqat inuusuttullu ilorrisimaarnerat pitsaanerulernissaanut iliuusissanik tikkuussaqarpugut. Inuit Ataqatigiinni allannguinissamut tunuarsimaanngisaannarpugut uagummiuna nalimmassarluta ineriartortitsineq pillugu suliuartugut. Aningaasaqarnikkut ingerlatsinerup patajaatsumik ingerlajuarnissaa Inuit Ataqatigiinninngaanniit qulakkiissavarput. Partiinik tamanik katersuutitsisinnaanerput takitereerparput aamma qinigaaffiit tulliani taanna nangikkumavarput. Piareersimaannarnata qulanngilagut, qinersilluarisi apriilip aallaqqaataani. Taavalu kingulliullutik naggasiissapput Demokraatit takanna. Kulaakki. Uani Demokraatitut piareersimavugut. Borgmesterinngorsinnaavugut aamma sapinngilarput. Aamma una innuttaasunik ikertitsaavarput toqqaannartumik. Una alertuuvoq, uummaliuvoq, kisianni aamma qaasooq alertoralittuuvoq. Uani piareersimaluaannarpugut Demokraatininngaanniit taanna innuttaasunik tuaasigisarnissaa. Kisianni tamaasa piareersimalissavarput ikertagittuta aamma partiiunik tamaasa ammasimapput uatsinnit tuaasigiga aamma qujanartumik. Ittoqqortoormi Tasiilaq nunaqarfialu Paamiut tamarmik aamma nunaqarfiit Qaani aamma Nuummi ikertinngoruarpoq kommunip iluaniittut. Uani piareersimaluaannarpugut Demokraatininngaanniit. Eqqaamaniartiga aamma Demokraateqalikkat 1. aprilimi qiiaammilaartorujussuassavatsi. Qujanaq. Qujanaq. Taamaalilluta qinersisartunik ataatsimiisitsinerput naammassivarput, tusarnaartut, isiginnaartut aamma qineqqusaartut tamassi qujanaq.